nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ geh cuˇ caˇ leh yehˬ k'a awˬ lawn henˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e k'oˆ liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yehˬ k'a hpehꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, teˇ geh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve a nyi k'o, a k'aw lonˉ teˇ nyiˇ shehˆ taw ca nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ ca tehˆ k'o leh yehˬ te ve a shuˍ jaˇ leh, yehˬ chi hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ gaˇ k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a taˍ leh g'a te cawˇ ve htaꞈ tehˆ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la gaˇ k'o kaꞈ, oˇ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a g'a taˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ hk'aˇ lonˉ nyi maˬ henˇ k'ai peuˬ. A k'aw lonˉ teˇ maˬ g'a nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ lonˉ yonˍ hk'aˇ na g'a cawˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ hpanˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yawˇ hpanˍ ve le. Yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hpanˍ taˍ ve leh, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lonˉ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ taˍ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ piˇ taˍ ve, yawˇ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yawˇ hpanˍ ve ceh mehˆ, yawˇ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ daꞈ jaˇ ve hpanˍ ve ceh mehˆ, yaꞈ hk'aˇ hpanˍ taˍ ve htaꞈ hawˍ daꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ yawˇ yuˬ ceh piˇ taˍ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ te taˍ ve, chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi na g'a piˇ sheˍ yaꞈ nyi. Leh naˍ baꞈ shehˆ chi teˇ taw awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ peuˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'awꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, k'oˆ gaˇ ve yehˬ k'a ve dawˇ law ve chi G'uiˬsha yawˇ teh taˍ ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ dawˇ law leh yawˇ dawˇ taˍ ve chi htaꞈ yawˇ nyiˇ g'aˇ g'aꞈ ca k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ hpanˍ ve awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ geh yuˬ ceh piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ dawˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve chi kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'aw lo, chi naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ awˬ hkuiˉ peuˬ lonˉ g'a cawˬ ve yehˬ k'a awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo oˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ ve yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha htaꞈ g'a ba piˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve yawˇ ve awˬ ha k'oˆ chi teˇ maˬ g'a maw leh g'a ba piˇ ve teˇ nyi kehˉ awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ chi g'a ba piˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ maˇ ba piˇ k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le, a shu yawˇ a loˍ teˇ tawˆ la ve maˇ heˆ laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ g'a maˇ la tuˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ a ve hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ te ka naˉ nyi chi nyi nyi le. G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ la piˇ chi, maˇ la piˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ yaˇ awˬ duˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la piˇ k'oˆ leh, bon naꞈ piˇ a ve yehˬ k'a ca ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ k'awꞈ ca nyi k'o le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh awˬ ha ceh ba piˇ tuˬ maˇ heˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ heˆ k'o dawˇ law kuiˬ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve to nuˇ to shaˆ leh hpu shi mawˇ jehˬ chi uˉ peunˍ cawˬ G'uiˬsha chaw yaˇ yehˬ k'a cuˇ leh a hkaw-anˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi shehˆ maˬ chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve le, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ te nyiˇ chi suhˍ te shehˆ chi teˇ hk'aw lo nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui ca nyi k'o, yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha g'a maw piˇ ve G'uiˬsha te taˍ ve, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, daꞈ jaˇ ve awˬ ti leh daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yehˬ k'a mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o leh miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ cawˬ ve maˇ jaˇ ve mehˍ, uiˍ e ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve, 10 g'aˇ 500 g'aˇ teˇ laiˉ meunˍ g'aˇ le awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ chi heˉ te leh chi maˇ uiˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ kaꞈ, shu aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la gaˇ k'o yehˬ k'a hk'aw lo g'a taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ ti chi teˇ maˬ lehˬ a yeˆ uiˍ jaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hk'a dehꞈ ba gaˇ k'o, yehˬ k'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi ca k'oˆ k'o, chi beuꞈ chaw yaˇ venˇbaˆ k'awꞈ chehˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ, yehˬ k'a k'oˆ ve. Nyi leh henˇ yuˬ tuˬ yehˬ k'a haˍ jaˇ chi beuꞈ. Teˇ g'aˇ taˍ leh nyiˇ g'aˇ taˍ leh hk'aˬ teˇ g'aˇ le, uiˍ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ meh cawˬ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, maˇ heˆ k'o le, i jaˇ ve teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a k'oˆ la k'o henˇ yuˬ tuˬ haˍ jaˇ ve chi beuꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ na g'a leh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ mawˬ g'a ve, ba g'a ve, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh ve tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Laiˉ kaꞈ k'ai ve hk'aw lo bon yehˬ hk'aw k'ai ve hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, Oˇ, bon yehˬ kaꞈ chi ma te aˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ cehˬ kaꞈ cawˬ bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ g'a toˆ ve chi maˇ cawˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh a shu teˇ g'aˇ henˇ yuˬ tuˬ ve yehˬ k'a hpawˇ k'oˆ laˇ k'o chi kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ maˇ heˆ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ hk'aw te yaꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ la kehˬ la piˇ ponˬ aˉ ve yaˇ hk'e le taˇ te. Te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve yehˬ k'a, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa biˇ ve hk'e hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ-oˆ, daꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw hk'aw lo biˇ ve ceh ve le. Chaw hk'aw lo hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yehˬ k'a hpanˍ ve. Hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te ve teˇ ceuˬ le hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te-oˬ k'oˆ a ve. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ hpehꞈ leh a shu yawˇ teˇ g'aˇ taˍ leh yehˬ k'a taˍ leh ceuˇ caˬ taˍ la maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ chi g'a cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ le chaw yaˇ maˇ k'oˆ, le laiˉ g'aˇ maˇ k'oˆ shiˍ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha ve hk'aˬ ma tawˆ la tuˬ awˬ te daꞈ jaˇ ve hpehꞈ leh, oˇ teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a uiˍ la maˇ la tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ nyi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ. Ngaˆ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo oˇ peuˬ chehˇ-oˆ tehꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh piˇ ve chi, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ la tuˬ chaw hk'aw lo awˬ hk'aw lo teˇ maˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve mehˍ. Yaˇ kaꞈ chi beuꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te leh yaˇ kaꞈ i-oˬ ve ngaˬ nyi k'o le, chi beuꞈ oˇ htaˇ nyiˇ shehˆ awˇ chi hk'awꞈ htaˇ k'o, ponˬ aˉ ve yaˇ hk'aw lo g'a kaˇ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o daꞈ jaˇ k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ k'o maˇ daꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yaꞈ nyi awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hte le yaˇ kaꞈ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ g'aˇ heuˆ ve kaꞈ cawˬ ve, yaˇ kaꞈ maˇ heuˆ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve taˇ chiˇ baˬ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le, hpu g'aˇ ceh k'o yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ dawˇ law jaˇ. Awˬ lawn k'o awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ maˇ k'o laiˉ k'o haˍ g'awˇ ve teˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yaˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e maˇ dawˇ leh chi beuꞈ yaˇ cawˬ k'o haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ leh haˍ ve chi hk'a biˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ g'a na ve, yaˇ k'oˆ ve lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve le, haꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw le yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi taˍ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve k'o le, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve hkanˉ ce hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ a ve. Yaˇ cawˬ maˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o daꞈ ve awˬ bon shinˉ Liꞈ hpu k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha maˇ yuˬ. Chi pa taw yaˇ cawˬ maˇ k'o haˍ ve, yaˇ cawˬ maˇ k'o maˇ daꞈ ve teˇ k'oˆ ve, chi kaꞈ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha bon naꞈ leh chaw yaˇ awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ca nyi k'o lehˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, maˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ tcuh taˍ ve leuˉ ve k'o le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha chaw yaˇ dawˇ law ve lehˬ, yehˬ k'a chi le, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ uˉ peunˍ shehˍ ma, G'uiˬsha ve hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. To nuˇ to shaˆ awˬ paˉ awˬ kui cawˬ ve leh hpu shi mawˇ jehˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chaw yaˇ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw chi beuꞈ ca nyi k'o, teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ mehˍ. Hpu shi mawˇ jehˬ g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ ceˬ hpehꞈ ve, hpu shi mawˇ jehˬ ceh g'aꞈ ca chehˇ ve, hpu shi mawˇ jehˬ ngaˬ hui haꞈ shaˉ paˍ le haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ cawˇ ve G'uiˬsha k'oˆ a ve, hpu shi mawˇ jehˬ kaꞈ k'awꞈ haꞈ jaˇ leh g'a tuˬ awˬ pa taw g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh nyi ma awˬ to hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha kaꞈ chiˇ baˬ ve yehˬ k'a kaꞈ peh jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui yehˬ k'a chi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ shaˉ leh, le yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon shiˉ cawˬ tuˬ cawˬ taˍ ve oˇ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a yehˇ ve meh. Chi pa taw suhˆ tcuh hawˆ tcuh le, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ shaˉ ve g'a uˉ peunˍ ve meh. Leh hpu shi mawˇ jehˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve, miˬguiˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha te taˍ ve hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu k'oˆ leh taˇ haꞈ. Nyi g'a haꞈ shaˉ ve ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ haꞈ k'oˆ ve, hpu shi htaꞈ taˇ haꞈ, G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ haꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ jehˬ chi neˉ haꞈ maˇ hpehꞈ. Chi beuꞈ ve nyi g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve le cawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ yaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ ve leuˉ leh k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jehˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ tawˆ la ve te maˇ g'a. Chi pa taw miˬguiˬ chi htaꞈ cawˬ ve chi htaꞈ taˇ haꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Chi pa taw 1 Yoˇhanˬ liꞈ 2:15 leh 17 hk'aw ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jehˬ ngaˬ maˇ g'a haꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ngaˬ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve teˇ ceuˬ ceh g'a te ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o le, leuˉ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jehˬ g'a taˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha miˬguiˬ mawˇ jehˬ taˇ haꞈ, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve le, teˇ nyi hk'a cawˬ ve yehˇ ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ ve k'oˆ ve k'awꞈ shaw hpoˆ ve k'oˆ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ ve oˇ kaˬ lo yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le g'a na g'a cawˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a le, g'a ve awˬ shinˉ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ lehˬ le, ngaˬ hui yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ g'a dawˇ law ve mehˍ. Ca ve hpu shi, yehˇ ve hpu shi, tawˇ yaw ve te ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a dawˇ law ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ le daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ kaꞈ maˇ la tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve. Lehˬ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ ve. Uˉ peunˍ ve k'oˆ g'a yehˇ ve le. Cawˇ ve hk'e awˬ bon cawˬ ve hk'e ceh g'a yehˇ ve, leh hpu shi yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve, G'uiˬsha piˇ kuiˬ k'o g'a piˇ ve, chaw yaˇ piˇ kuiˬ k'o chaw yaˇ g'a piˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve chi, yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh hpanˍ ve. G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh chaw yaˇ hk'e te hpehˇ ve yaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ hpanˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi na nyi k'o, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˉ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ngaˬ shehˆ ceuˬ cawˬ kaˬ lo le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh tawˇ yaw chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Chi pa taw yehˬ aꞈ ca tehˆ nyi k'o, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ chi oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ le. A yiˉ uiˍ jaˇ ve chi yehˬ huˉ yeˬ gaˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ aˬ htoꞈ ma g'a taˍ cawˇ ve, g'a naˉ cawˇ ve, yehˬ hkuiˉ dawˇ g'a keu cawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a htawˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, yeˬ la tuˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ chi maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lo tehˆ laˇ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ shehˆ maˬ shehˆ hk'aˇ lonˉ chaw hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh na g'a tuˬ te le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ca nyi k'o le, yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve yehˬ k'a le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ te taˍ ve, yawˇ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh G'uiˬsha ceh piˇ taˍ ve k'oˆ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha g'a cawˬ ve leh G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ k'oˆ le teˇ g'aˇ le le g'a yonˍ ve chi teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'e te heuˆ daꞈ ceh daꞈ ve chi G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve lehˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve chi yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ pon G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'e te ceh leh yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ na g'a piˇ sheˍ. Chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chi shehˆ ceuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn na g'a piˇ sheˍ. Caˇ leh laˬ tuˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'awꞈ cuˇ caˇ leh henˇ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.